ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯁꯚꯥꯒꯤ MP Leishemba ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯀꯕꯣ ꯚꯦꯂꯤꯕꯨ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟꯒꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯄꯤꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠꯇ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯝꯈꯤꯕ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠ ꯃꯤꯐꯝꯒꯤ ꯖꯦꯔꯣ ꯑꯋꯥꯔꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ MP ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ, ꯀꯨꯝꯖꯥ 1953ꯒꯤ ꯃꯥꯔꯆ 3ꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯖꯋꯥꯍꯔꯂꯥꯜ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯀꯕꯣ ꯚꯦꯂꯤꯕꯨ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯕꯣ ꯚꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯐꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯚꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯚꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯟ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯍꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯚꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯝꯄꯦꯟꯁꯦꯁꯟ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯇ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ Pandit Nehru gifted away Kabaw Valley of Manipur to erstwhile Burma, now Myanmar, on 3rd March 1953, after having a meeting in Manipur with his counterpart Mr. U Nu, then Prime Minister of Burma. This valley is a very resourceful and fertile landmass of nearly 22,210 square kilometer, and it had been once a part of Manipur Kingdom from as early as 1450 AD. The given away of Kabaw Valley to Burma was the most unfortunate day in the history of Manipur because it was done without any prior approval of Indian Parliament or state endorsement or ratification. Moreover, Nehru completely ignored the terms and the conditions of the Treaty of Yandabo of 1826, and accordingly to Kabaw Valley, 1834, Burma agreed to pay a sum of rupees 500 sika rupees per month as compensation of Kabaw Valley to the then King of Manipur, Sri Gambhir Singha Singh. The said amount had been paid to Manipur till 1949. After 1949, with the merger of Manipur to India, the same amount was paid to Government of India till around 1953. Without knowing all these historical backgrounds, Nehru gifted away this resourceful valley to Burma. Moreover, because of this historical blunder, Manipur will never forgive Nehru and his party Congress. Now the valley is no more with Manipur, India, and no compensation is received yet. So I earnestly urge upon the India government through this house to examine the feasibilities of returning Kabaw Valley to Manipur, India, or continue It's now question hour. the payment of pending compensation to the state government or Union government. Honorable Maharaja, it's over.